Selâm aleykum, aziz diñleyicilerim! Saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Bizim balalar yaqalanğan Aqmescit musulmanlarınıñ balalarını baqmağa söz bere. Bizim balalar cemaat areketi on ekinci oktâbrde Qırımğa Qırımda yaqalanğanlarnıñ balalarını baqmağa vade ete. Bunı Qırım jurnalisti Lilâ Bucurova Facebook saifesinde bildirildi. Bugün Qırımda tintüvlerden soñ daa beş musulmanı yaqalandı. Belli ki, olar ya hizb ve terrorist olacaqlar. Allahqa inanıp ve dua yapıp Rusiye havfsızlığı içün telükeli sayılalar, dep bildirildi jurnalist. Bucurovnıñ aytqanına köre, bugün balaları yaqalandan beş qorantanıñ 17 balası bar. Bu vaqıtqa qadar Bizim balalar cemaat areketi siziñ yardımıñız ile mabus, ğayıp olğan ve öldürilgen Qırım musulmanlarınıñ 47 balasını baqtı. Bugün olarnıñ sayısı arttı, 64. Amma eminim, büyük qırımtatar qorantamıznıñ eyiligi ve merameti er keske yeter, dep yükünledi jurnalist. Keriç parom eki künge qapatılmaq mümkün. Keriç parom keçiti furtuna sebebinden eki künge qapatıla bilir. Bunı deñiz müdirligi bildirile. Şirketiniñ malümatına köre, oktâbr on ekinci künü gece parom keçiti işini toqtata bile. Bunıñ sebebi, cumaaqşamı sabasına qadar devam etecek furtunadır. Qırımda musulmanlarnı insan aqlarına ciddiy şekilde bozıp yaqaladılar, advokat. Aqmescit musulmanlarınıñ insan aqlarını bozıp yaqaladılar, bunı Qırım advokatı Emil Kurbedinov Facebook saifesinde bildirildi. Kurbedinovnıñ aytqanına köre, uquq qoruyıcılar tintüv keçirgen soñ beş musulman yaqalandı. Al-azırda faaller tahqiqat müddetine berilecek ceza boyunca mahkeme olmasını bekleyler. Yaqalav vaqtında insan aqları ve azatlıq temelleri ciddiy bir şekilde bozuldı, dedi Kurbedinov. Bu ise soñki haberler edi. Malümatlar Qırım.com metbadan sizile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.